Пӗрисене нумай хваттерлӗ ҫурт ҫывӑхӗнче кану вырӑнӗ пуласси пӑшӑрхантарать. Теприне куҫман пурлӑха регистрацилеме май ҫукки чӑрмав кӳрет. Раҫҫей сенаторӗ Николай Федоров ҫынсене Шупашкарта тӗрлӗ ыйтупа йышӑнчӗ. Хӗвеллӗ бульварти ҫуртсенче пурӑнакансем нумаях пулмасть кунтан аякра мар пӗр предприниматель кану вырӑнӗ тума палӑртни пирки пӗлнӗ. Вӑрманта вӑл ҫывӑх вӑхӑтра беседкӑсем вырнаҫтарасшӑн. Ҫынсем усламҫӑпа тӗл пулнӑ. Вӑл вӑрманӑн пӗр пайне тара илни пирки пӗлтернӗ. Ҫавна май хӑйне хӑй хуҫа пулнине каланӑ. Кунта пурӑнакансемпе хирӗҫсе кайнӑ. Кану вырӑнӗ пулать-и е ҫук, сирӗнтен ыйтмастӑп тенӗ. Ҫак саманта йышӑну пӳлӗмне килнисем видео ӳкерсе илнӗ. Ӑна Николай Васильевича кӑтартрӗҫ. Ҫынсене ӑнланман, укҫашӑн тем тума хатӗр бизнесмен тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттермелли пирки каларӗ сенатор. Эпир ятарласа вӑрман ҫывӑхӗнче хваттер туянтӑмӑр. Халь унта бизнесменсем шашлычный дворик тӑвасшӑн. Эпир, паллах, хирӗҫ. Юнашар детский площадкӑсем, шкул пулмалла. Ҫавӑнпа ҫакӑ хӑрушлӑ. Йӗри-тавра пӗр вӗҫӗм машин чупасса хӑратпӑр. Ӳсӗр ҫынсем те пулма пултараҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Самат пӗрлешӳре тыр-пул ӳстерессипе, кӗрпе туса илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑх ҫирӗп. Анчах 2018-мӗш ҫулта вӗсем куллен усӑ куракан складсене район администрацийӗ темшӗн пушӑ тата хуҫасӑр тесе йышӑннӑ. Ҫакна организаци директорӗ Илназ Чемеров ӑнсӑртран пӗлнӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, 2019-мӗш ҫулта республика прокуратури йышӑнӑвӗпе Самат предприятири ҫуртсем хуҫасӑр мар, ҫавна май район администрацине документсенче ҫакна палӑртма хушнӑ. Анчах муниципалитет ертӳҫисем Тӗрӗслесе тӑракан ведомство хушӑвне паянхи кунччен те пурнӑҫламан. Самат пӗрлешӳри ҫуртсене адрес парсан кунта пысӑк предприяти тума палӑртаҫҫӗ. Николай Федоров ҫӗрӗҫчене тимлӗ итленӗ хыҫҫӑн вӑл илсе килнӗ документсене пӑхса тухма шантарчӗ. Администраци постановлени тухтарнӑ, что унта нимте ҫук тесе, пушӑ тӑрас тесе объяснени тесе. Но паянхи кунта эпир унта ӗҫлеппӗр, паянхи куна мар, 22 ҫул уже организаци ӗҫлеп. Эп 17 года ӗҫлеп унта директор пулса. Паянхи куна унта ӗҫлет, тырӑ храниться тӑвать. Пирӗн уже договоренность сеть пур, пирӗн уже продукци тухсан уже пулмалла унта производственный что адрес, местоположение кирлӗ. Вот, вот ҫавӑн пирки пирӗн проблема. Халь мӗн егер пирӗн крупа цех ӗҫлесе кайса тата вуннӑ рабочий место пулать. Вӑл ялта уже вуннӑ ҫын, вуннӑ семья пулать. Кайран апат ҫиет, ӗҫлет. Николай Федоров сенатор патне тӑватӑ ыйтупа килчӗҫ ҫынсем. Кашнин йывӑрлӑхне пӑхса тухма, саккунпа килӗшӳллӗн татса пама шантарчӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.